nid mewn cleddi fy ceir y grym mwyaf, na mewn coron, ond yn y dwylo sy'n iachâd, yn y galon sy'n gwrando, ac yn yr enaid sy'n cofio. Mae'r Fenyw Feddyginiaeth yn dal I gerdded yn ein plith. Mae'n cerdded wrth yr afon, lle mae'r chwyddwyd yn canu'n dawel. Mae pob deilyn yn adrodd stori, mae pob awel yn dod â heddwch. Mae hi'n gwrando ar geiriad, ddim yn meddwl ar wybren las. Mae pob gwawr yn dod â gobaith, fel golein i'r haul yn codi'n dawel. Chalon yn haid I cariad, fel mae pob nos yn haid I seren. Ragyd gan, mae'n gwrando, mae'n dysgu, mae'n codi, mae'n iachâd, mae pob caredigrwydd yn newid y byd. Fenyw Feddyginiaeth, mae'r gyda'r, yn cario doethineb hynafol, yn dangos gwerth pob bywyd. Gyda doethineb, mae hi'n tawel yw'r storm, gyda geiriau llawn cariad. Mae gobaith yn cael ei eni, nid yw'n chwilio am ogoniant na chlod y byd. Mae'n gadael pob calon, yn fwy disglaen ag online. Yn gwylio dros omni, mae'r Blaidd Gwyn wrth ei hochr, yn gwarchod pob cam mewn ffyrdd. Mae'r Orb Emrallt yn disgleirio, fel coed yn gwyd yn taff yn gryf. Mae goleu'n ein haid goma, pwy ydym ni mewn gwirionedd. Mae'n dysgu drwy tymhorau, ym mhob blodyn, pob coed yn werw. Mae iachâd yn dechrau bob amser, gyda caredigrwydd, y dwylo craifaf. I'r rai mwyaf tynedd, petai stwdda, ddim tawela, y werth fwyaf, yw helpu rebwn, I gredw yn ddilw ei hunain. Unwaith eto, hi yw'r Fenyw Feddyginiaeth, wach ei graig y ddear. Mae pob gweithred o caredigrwydd yn dangos gwerth bob calon. Planwch ag a iachâd, gadewch I obaith gyfu, fel a boddem yn cyrraedd y môr. Boedau o'n i'n sifo droch ti. Mae'r erir yn gwylio, mae'r Blaidd Gwyn yn gwarchod. Mae'r orb yn disgleirio, byd cariad bob amser, yn dod o hyd I Siwr gwarch Pedwaredd. Mae gerddor fan tawelw, mae'r Orb Emrallt yn disgleirio, o dan ganghennau. Coed yn bywyd, mae plant ac oedolion yn shefario gyda'i gilydd. Siwr gwarch Pedwaredd. Byddaf yn dewis gobaith drosom, caredigrwydd.
caredigrwydd dros grewlondeb, dewrder dros dawelwch, gwirionedd dros gelweddau. Byddaf yn ondiffyn y rhain allan sefyll ar i'w pennau i'w hunain. Byddaf yn gofalw am y ddear ei chreadwriaid a'n gilydd. Byddaf yn alewni yn hywylwch rhwng gwarcheidwad wyddi, a lle bynnag y bydd angen iachâd. Atebaf yr arwad, dewis glod. Atebaf yr arwad, cael ei nabod dal ati i gobaith. Sy'n newid y byd, ond chalon sy'n dewis carw, ond person ar ei tro. I'r barhaw. I'r barhaw.